Nijang Karbi Anglong dongka mukam long supi adung het langhan patwa klama long pai pai ciklo ni pai Kethom ni mai Pumanov ramsa ihin ben patir pi ponse Ingdeng Kethom ves Karbi Anglong Labor Union asong atum Foundation Day mate amhang ki thek arni katalon pon Pini an keningkan Kethom ke chok along ason asai deng pon lason si Aadhaar card awareness tame bi pon lapen football tournament tame bi pon lapen mai long non Iprang oson se anso se ke claim ketam ke me pon senji lapen kado kabe Karbi Anglong arat atum labor aja kong kache chini repji aphan kabor I pado pon thuji puta mai long chingwai pon thu bangso katalon pon along kachopha pon alohi Michael Kramsa Edward Kramsa lapen Women Justice from MIP Bullet PP Labor Union District Committee amai Sonaram Longhan dun mai khulong singbe atum lapen rong arat atum chitong dun pen alir alon pada dun te dongka moka pen pregabal miki report news 18 difu Labor Union aja te pading nang Labor Union aja te pading nang choro lo kadoi phan tame slogan pelsin to piniladak West Karbi Anglong langhan pen pinilabangso tarik Kethom pai ciklo surinira ingkore thom aningkan pining penan mate pini penan mangke ningkan Kethom ke chok mate ke pleng abangso katalon along mai cari bombom mai Labor Union a Central Committee ben Jenglok District Branch lapen lihil ben kewang kotel ben injir bong mumar ben dak dai salong angsong along nitum ini rapet West Karbi Anglong Chambers of Commerce lapen anak tim lapen pini labang so Labor Union long mai kacari bon mai pro ke hai lapen alang litim do ana tumaphan from sinip tum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ben ang ito ang paning aklong pen akardong pajero kardong pachuning het sitame nilitum nang chetong dunlong labang so di maklong amadlo lapel bang so ani mate apor amadlo sikidam tang ningkan sitame itung penangan alam ke jethan pon lo labor abuthake lasi labor bulute itum alam kaningji bang ke labor kama chongdat khiti ke chongdat polam athi sibangji sitame labor atumasom thot ajakong ke theke itum per thelong mangabe te labor mawe polute itum ajar saida claim thekhideji pini building lekem bunon road construction tower le selam bunon bagonani industry factory le dun pini labor union West Karbi Anglong tum Ingdeng Kethom kepleng aning kanalong pachuni Ingdeng ini kepleng ur sameni litum ang chitong dun lapen pining wai phis same Ingdeng Kethom kepleng aning kan sameni tum ang chitong dun lo paselang litum aphan chuning pen pining asap ke fracture ini tum thekon no lase ke bang dilang aning kan bangke alang tumpen an se break kon poposini tum penahin bangke ning thedo se pini bangke ni litum alang litum hoi pe tum Karbi Anglong tum council phan puji bangke alang litum labang so Labor Union abang along bangkelang tum RDCP ponosonte itum Karbi Anglong harap mate Karbi Anglong along cuti mencoklem codam abang pu bang pi gari motor kasolai pencenglok industry pencenglok factory pencenglok tower ka selam hem ki kim lagadu kawelong same labor dumhan RD ki pipon ke imithang se kenang sot kusini tum thadam kasil bang so labor tumhan RD PG pote alang tum phan government ke pen ke bana scheme mukha analang tuhan pinengji la pen alang itu mapana bang putin stame town ajo chot la pukali rong ajo an stame alang tuhan isi identity pinengji hala bangke alang itu tuhan personal identity card la ke registered pakori nangji ta mobile tempo la pen la bus la pen jitu route along ke claim la pen la non phone rong ajo hem rit ki kim la pen pine non west bank industry company ke belang tema same non la hem kha bang ke laki claim abang full pong te ma hajira kam jame claim long talak lebar lo pot alang litum long bangke isi membership drive academic thema litum dak imithang yong se member do lo pong te kido ke dam puno chinghi tham puno ladak tenan corporate bang long ji ni chuning ri entung magala ditu pini ni tum ke deng pon bangke awareness mane eli tum la West Karbi Anglong
DC fan nili tum che tong dam lo la sila so DC fan che tong dam pen Aadhaar card bangke awareness mane isi rada fan ka la Aadhaar card ka kuri lelang tum si tame do lang la se kapakuri ji fan bangke nali tum la bangso sai leng pono petini tum han pachini lo la sila so ta de na tum pi la Aadhaar card ka bunai pon to ila bang ya ki joy pen ma nili tum pen bangke thangna ta hanglun de si tame ala DC pen sinanga to pot ala dake claim tum fan bang ala tum koson tonga chingwai dunone si tame nili tum pen bangke thangna ta hanglun de ne tum ala bangso Aadhaar card bangke monit hang nai masini tum bangke adhok tum phan pachini long lo asi ka che tong phai bang ko an lo ne la bang